Bay. Bay, unsa man bay? Basketball pa ninyo. A few moments later. Dapat may dayo karon. Yan may dayo. Di ako basketball bay, kana palakon ko ato ni Agi. Kinsa nakapalaksin mo? Itong na bata. Balsun na to ta. Sige. Tara. Hey, gala basketball. Dua-dua bay. Sige bay, dua-dua. 20-20. Saka na to, kisi muna. Sige, 20 yan ang ulo. Tuwa si bay. Unsa bay, pila man ang game? 5. Sige. Unsa bay? Galag tayo. Uy. Wala man dai ni. I am the one, the way you condemn me. Ano na bay? Tuwa na bay. Tuwa na bay. Tuwa na bay. Musukol pa mo? Tawa na, dog no. Salamat, sunod na pod. Sige, salamat. Tama na yung bayad. Patay, may kabayad. Dagan na lang yun, may yan eh. Yamat, yung katakasan ng kuha ni. Balik lang kasunod!